Ti Masakbayan. Ti napalabas, at dandakal abilog a pagkalap nila kay Makaryo. Kat adungarod a kanayon ti makalapan da, isu nakabayad da adagos itilunda. Idinadanon ti panag-OGT da Emi ken Gemma. Nagraranada kadaloy iti elevator, ti dakkel a hotel. Taijay mat nga ag-OGT, ti baro. Kalaat nga rod a nag-brown out. Simit nga ta iti unag ti elevator. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetay witalawas a napauwan. Maartapan kang to, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Sika, ti lalaki abas. Saan abas tinagan ko? Siyak ni Lloyd. Ulitak-takid daw iti pamakawan, ha? Saan ko nga ingagara tinapasamak idi kalsada? Agsursuro ak namin idi ngagmaneho. Ay, aday ta, nagsilaw manen ti elevator. Agyaman na. Kunak nung mabayang itayan nga ag-brown out. Oh, naglukaten ti elevator. Dito yak may kalima akad sa aran. Da kayo? Iti 6th floor. Sige nga rad. Akikita tayo manen. Sige, rumarakon. Sige. Ay na. Napanan tinataer abastos. Ay, nasingpet. Uy, agsursuro mo't piman nga agmaneho, sika. Ay, saan ka di anataer ti loko? Ha? Ay, Jack amukan ka. Uy, uray ka lalim mabasit, gayam. Agtala ka man dito. Oh, naglukatan ti elevator. Rumortan. Adaman makitak ang nagbaliwan ti tigtignay mo, sir. Ha? Anya ko mati nagbaliwan na, manang. Pasaray makitak ang nasaranta ka. Inton kwan, umishisem ka ngagmaymay sa. Inton umapan kay jidakil a hotel, nagsapa ka. Kasla inspirado ka kanayon. Saan mayat, manang? Anya saan? Am-amo kan, sir. Siyak tinangaw-awirken ka, manipod ubing ka. Amu kung ti kababalin mo. Manang, mangagda ka da papakin mama. Amumot ti ugali da. Manipod ubing ka. Sinursuruan ka asaan amang tagibasit iti padam a tao, sir. Isu aday tati indakkel mo anasaya at akababalain. Ado nga minti ka adalak amarigrigat. Ngam nasaya at dagagayam, manang. Napingat mat nga agarem kan kadya may sa akadalan ta, friend. Saan mo ka di pa'y asungbatan? Inkarik iti bagik, apalpasak pa iti planok, sakbay ama kay ayan-ayatak. Makauray ti lalaki iti biyag ko. Sa bagay. Gayam, patuluyom ka di ti planom nga agpatakder iti pasdak, apaman nga agturpos tayo? Iso ti kaunaan a proyekto. Inkarik sa anak nga agbalin nga agnanayon a vendor laang, nga ikuskuspil ti adda mabalin na iti biyag. Naduras kayon, manipod dakkelan ti pagkalap da tatang mo. Adda pa yan bayer yo. Saanan asika ti mapan aglaklako ija tiyandaan? Wen tadata mo ti hotel. Apaman nga agturpos ta, irugikton ti proyekto. Ay, masirib ka talaga, gayam. Tay di pa'y lagayam arinugyam tinagurnong. Manon atawon nga urnong mo ti pagpuunam. Diyak ka mo, ngam ada ka no inayon ni nanang. Nabayagan nga induldulin na. Tawid na ka no iti day di lola. Apay ako mapkapsot matan ti hotel kan restaurant. Manipod at daim patakder ti kakompetensyak iti negosyo. At adumot ti mapmaban iti hotel na. Tamay mayat ti lokasyon ti hotel na. Asidag iti mall kan iti sentro ti syudad. Sinalbag nga minday jay a tao. Pinirdi na ti negosyo ta. Masapol nga agbawasak iti trabahador. Kumapsot at talaga ti parokyano tayon. Kapilitan na kasta. Awan pagsweldo iti ado nga empleyado. Diyak maawat da ito'y. Kumapsot ti negosyo ka. Anya ita ti aramidan ta.
Mariribo ka na nga road. Kimapsot ti negosyo. Tabi masit ti parokyano. Kablaawan ka, anak ko. Dimte ngayon ti tagtagi uray tayo. Ti panagturpos mo. Baligi tayo amin daytoy tatang. Kat itatanal pasakon, mairugi mo ti plano. Si dadaan nakamang tulong ken ka, anak ko. Agyaman ak unay tatang. Ngam ti panagkalap yu pa iti ipamay sayo. Kanayon ngamin nga ado ti makalapan nyo kadag iti matangtangdanan akad kadwayo ang mangalap. Kabailam nga raw, anak. Wan tatang, bantayak laang mo't dagiti agaramid iti pasdek. Sa bagay, nalaing kamatkit di, anak ko. Gamsapay ko ma, tasaan ka atumboy. Kas lalakyan ka ngamin ititigtig na yumaw. Da kayo at talaga. Babae ito'y anak yo, tatang. Gamsaan ko pa'y ngamin amasangot ti makiayan-ayat, taadu pa'y ti plano. Nagbiit pakder ti pasdek mo, gayam. Ay, dandanikan agakop iti perak. Na, unay ka ti agakop iti perakan, gayam. Si Kangay, awan ka di pa'y nasaraka matrabaho? Adun tinagaplayak, ngam awan mo't ti bakante at trabaho. Ay na, malpas ko man ti proyektom, tapno makatrabaho akon. Sumagmamanulaan abulan, malpaston. Kan amom, ada pa yun babasit abilog, apagluganan dagiti mayat nga agpasyar, iti babasit nga isla, iti aglawlaw. Ay na, sigurado lakit di nga adun ti umay a turista ditoy. Day tamot ti kuna ti kaadwan. Imbaglakit din, tasaan nga nailako ni tatang daytoy alote. Ay nagayom, masirsir matak nga agbalin kanto a milyonaryo. Ha? Nalabos samot tunday tagayam. Lloyd, kumusta ti hotel? Adda ka di matlang parokyano ita alawas? Basit, papa. Kasano, numadanon ti panagsusweldo. Awan ti umanay apang sweldo kadag iti empleyado. Apay nga tang agmalmalas ti negosyo kitatawan. Asino nga tati malas? Gapo siguro, tadan ka kompetensya tayo, papa. Ay, peste ket di day ta ka kompetensya. Di pa'y lapumanaw dito lugar tayo. Wisit! Saan nga ta amay mayat no ilaklaka tayo ti bayad ti serbisyo tayo? Oh. Tapno umadumanen ti umay aparokyano tayo, papa? Ay, ad-addan Di mo pa'y amo nga aramatan ti utak mo. Saan ka di akay kaya ti tao tinalaklaka, ngam tinangina, papa? Ay, baliktad ti amo ma. Anya pa ti masapulam ngay, nunalaka ti singir mo. Lugi negosyo Papa, panagkunak. Ado ti umay aparokyano, nunalaka ti presyo. Nunalaka, dagiti mamirmiraot ti umay. Anya ngay ti maalam kadakwada. Panagkita ket sumarsarantakan, bakit? Unlakay, kabagayak sa ti kabarbaro a doktor ko. Sinukatan na ti daduma nga agas ko. Tasaan ko kano a kabagayan ti sigod nga agas ko. Mayat ti bitamina nga inted na. Ay nasayaat nga rod ano kasta. Makaginawa ka, mait. Unlakay, imbaglakit din ta pinadas ni Emi ti sabali a doktor anang ipatsikapan na kanya. Idi pa'y lakumaan niya. Un ko mga road, kun kinaasyan naksiguro ni Apo. Gapo iti kanayon ko apanagkid daw asumaya at kumamot ti kasasaad ko. Dakila talaga ti maitulong, tinapasnag ka pa nagkararag. Pudnot ako namlakay. Basta napasnag kang agkid daw, di nakabaybayan ti Apo. Awan mati parokyano, Lloyd. Si kapayan ti adda dito e front desk? Nag-resign ti front desk officer, papa. Napan kano iti sabali a hotel. Oh, just kikindi. Masurunak iti dayta hotel. Karkaritan nak dayta hotel. Dayta puso yo, papa.
Awan ti maaramidan tayo. Ay, saan ko maawat ang mabangkrap ti negosyo ka? Makabawi tayong tumatlaang, Papa. Itapay nga agpapanaw ti empleyado. Awampay ti umay a parokyano. At danto siguro, Papa. Ay nalakay, nalpasan ti pasdak ti anak ta. Kaslatag tagainop ti amin. Jakla impagaro, pamadaan tayo iti kastoy apasdak. Pagbalinan kano ti anak ta lodging in ken restaurant. Nalaing atalaga ti anak ta, uray babae. At dapay babasit abilog, apaabangan na kadagiti mayat nga aghabang. Adulakit di ti mayat nga agpasyar iti naduma-duma ababasit nga isla. Ken adulakit di ti mairanaw, gapu iti daytoy a proyekto ni Emi. Ado ti matulungan na nga agbalin nga empleyado. Uray saan nga agbalin a milyonaryo. Dulakit di ado ti matulungan na. Dayta tinapatagbakay, ti makatulong iti pada a tao. Saan ko asayangan ti alahas nga inlako, ta makatulong tayo, lakay. Apay ka di analiday ka, sir? Mas daawak. No apay ng awan matan ti umay aparokyano iti negosyo ni Papa, Manang. Talaga ka di nga awanan ti umay, sir? Awan nga rod, Manang. Itapay. Tas siya akong ti mangiman-manihar. Awan basol mo, sir. Naira na laang nga dangamin na ibangon akakumpitensyayo iti asidag. Anya nga tati aramidak. Aburido pa yun ni Papa. Di na maawat, anabangkrap ti negosyo mi. Isu ka na yun anabartag? At apon na pa yan na siya kano ti malas, Manang. Ay, awan ti tao amalas, sir. Naira na laang ti pasamak, idisikat ti nangimanihar. Sakbay nga ilukat tayo ti lodging in inton Lunes, agiwaras tayo pa'y kadagiti flyers. Tapno amo ti tao, amang lukaton ti lodging in ken restaurant. Uray ka dagiti babasit abilog a paabangan, kat mairugi mo tan inton Lunes, gayam? Grand opening tayo inton Lunes. Inawagak mo tan dagiti daduma kaadalan tangaday ti asidag. Isuda ti kadwata nga empleyado iti lodging in. Agiwaras damatan iti flyers. Wow! Sapay ko mataado ti umay iti kaaldawan ti grand opening. Ay, sapay ko magayam. Manglukat ti restaurant, ti lodging in. Uray dagiti babasit abilog, amang ipasyar ka dagiti kayat na ti agpasyar. Naggasat kan gayam. Asino ti makaibaga? At isigod a vendor kat naaddaan iti kastoy a negosyo. Sapay ko mata agbaligi tayo, tapno adu tayo a mairanod. Da tayo nga agtrabaho iti nasao a negosyo. Saan ka a trabahador, gayam? Owner kan manager. Pairekap kon ti hotel, talugi. Mapan iti sweldo lang ti empleyado. Katanya nga rodan ti negosyo tayo. Ilakok lang ti hotel no adda mayat agumatang. Agpatakder tayo iti sabali a lugar. Diyan napintas ti lokasyon na. Sa dino kuma. Awan mo't mayat nga aglako iti napinta sa lokasyon. Ay, dayta ti parikot. Taon pa'y ti mabilang. Sakbay ang makabangon tayo itinarpuog a negosyo. Buisit kit de. Nagmala sa nabiyag ti kastoy. Itala nga mapasamak da ito'y. Malugi ti negosyo. Addan samat siding ti matugawan ti anak mo. Manipod iso tinangimanihar. Kastuyan ti napasamak. Nakarubot ka mat iho, papanam. Yan tangay pairikap ni Papa ti hotel. Inakagapla iti kabarbaro a lodging in iti igid ti baybay, Mama. Anya? Kayat mo ti agtrabaho iti may salaang a lodging in? Ada nakaibaga kanyak, a hiring da kano, Mama. Mayat kano ti lokasyon ti nasao a lodging in. Saan ka di amay mayat no iti dakkel a hotel ti pagaplayam? Numangag da ti apelyedok.
Sigurado adidak alaan. Tanabangkrap ti hotel tayo, mama. Sinalbagamin ti kastoy a kinamalas tayo ita. At da babaya nakatalikod ay tilamisaan. Umasidagak. Tayawat ko kinkuha na ti application letter ko. Good morning, ma'am. Yes, anya ti masapol. Ha? Sika? Ha? Adda ka dito'y, miss? Anya ka diti masapol yu dito yung nano mo, alaging in ko. Good morning, ma'am. Yes, anya ti ha? Sika? Ha? Adda ka dito'y, miss? Anya ka diti masapol yu dito yung nano mo, alaging in ko. Lodging in mo ko na, miss? Apenas daw ka. Kan agoray ka man. Bayo data day taigam mo. Kwa, miss. Day tatipod na. Mabalin ka di makita? Ha? May karya ka di, miss. Agaplayak ko, ma. Ang awan mo tan ti bakante. No, kaya't mo lakit di ti bakante at trabaho. Di mabalin. Naudi ka ngamin ang nag-apply. Urean niya abakante ditan, miss. Awan ngamin masarakak iti kabisera. Para dalus lang ti bakante. Utility man. Mabalin mo ti agsubli, no kayat mo. Apayakas na tilang amiho. Sa bahali tilang abita. Kaskalan na ahabak iti sukal. Ni mamamet. Amuyo mat sa anak nagsugsugal. Anya nga ro ti pagkaskas taam? Pinapuskol ko ti rupak itay, mama. Kasla marunawak iti bain. Ngam kapilitan at tinilmon ko ti pride ko. Jak mawatan ti bagbagam. Ilawlawag mo. Malagipyo ka di ti babae. Pinuruwakan nyo iti kwarta idi. Sino a babae ti dakdakamatam? Diyay nadalapos ko ti bigao anagyanan tilako na idi. Ha? Apay kumaday di abastos? Nagpadalapos ka di, tapno umay napabayadan manan? Adun tinaiwaras mi a flyers, gayam. Sapay ko ma, taado ti umay inton madanon ti panaglukat tayo. Sapay ko magayam. Kitkitaak man ti bayo data day ti kabarbarong aplikante. Ha? Kitaak man mat day tabayo data na? Lloyd Del Monte? Saan ka di a Del Monte Hotel? Tinangrikap a hotel di ta kabisera? One rod. Isa mas daawak. Amangan no kabagyan na lang mat. Apay nga umay agaplay dito ay. No amana ti akin kukwa iti hotel. Mabalin. Ngam sana ko na nagdamag. Naasyanak kan kwa na itay. Takas lang amin kakaasi ti lang na, idi inyawat na ti bayo data na. Maasi, wano, adda sa bali ang makagapo. Uy. Mas daawak. Apay nga umay agaplay kat bak ng damat. Jak manam mo. Ngam, adda nakadamagak. Anabangkrap ka no ti Del Monte business. Adun tinagaplayak, mama. Ngem no maamuan da nga anak dak ti aking kukwa iti nabangkrap a hotel. Di da kayat. Addan to aldaw dagitaan ang tagtagibasit kat ka. Malagipyo ka di pa iti tinagibasit yung aglaklako iti kang kanin idi, mama. Di mo man ipalagip kanyak day jay abastos. Saan abastos? Isulaing tinangawat iti application letter ko, mama. Anya ko matibibiyang dayjay mamirmiraot. Kukwa na tinasao a lodging in iti igid ti baybay. Igid ti baybay ko na. Jay kadigatangan mi kumakan ni papam. Napintas ti lokasyon dayjay, mama. Matanawan ti basit nga isla iti aglawlaw. Kukwa tayo kumadayjay. No saan nga imbabaw iti anak nila kay Makaryo. Gayam, awatem
kadi kas empleyado ni nataar. No kayat nalakit di ti para danos. Isulaang mo ti mabalin na trabaho para kan kuana. Naudi mo't ngamin ang nag-apply. Ay, nagtaar ang nagtawid itibak ng apamilya. Agbalin a para dalos. Alangan mo tapagdalos at dagiti inawat ko iti trabaho nga inaplayan da. Ay, angam, kabaalan na nga ta. Amangan no saan nga agbayag. Padasan na no kabaalan na ti ag trabaho. Panag ko na kat di na kabailan ti trabaho nga agdalos, gayam. Utility man? Pasensya Isulaang mo't gayam ti bakante ti at trabaho. Papanamon, sir. Nasapa ka matita. Ganado ka mat. Ita ti panagsublik iti lodging in a nagaplayak. Barang awatan dak iti trabaho ijay. Sayang mat ngamin ti hotelyo. Awan mat ngamin na ako nam ti parukyano. Wen nga rod manang? Ay, manager ka day ti trabaho mi ijay? Utility lang ti bakante ijay, manang. Anya? Utility? Ay, saan amay bagay kun ka day ta trabaho? Manager ko Ano sak? Tada sa bali apanggap ko, manang. Tapno maya sidagak iti aking kuko ti lodging in. Babae ka day ti akin kuko iti lodging in? Wen manang. Ti babae idi, adinalapos ko ti bigao na. Anya? Ti babae a pinurwakan ni mamam iti kwarta? Good morning, ma'am. Adda ka di matlaang trabaho para kanyak. Oh, nasapa ka mo't. Ngam lading ita, tayo utility man lang ti adda bakante. Okay lang, ma'am. Kayat ko tiyak trabaho dito eh. O sige, mabalin mo nga rodon ti Mang Rugi. Tapno nadalos ti lodging in no aglukat iton Lunes. Agyaman ako na ma'am. Mangrugi ak nga roden. Ijay gayam ti ayan dagiti alikaman nga aramatem, kas utility man. Agyaman ako na ma'am. Inak nga roden. Ay, imposible da ito gayam. Janitor ti anak tibak na. Awan mabalin ko gayam, isulaang mo ti bakante. Dinamag ko no kayat na, kat kinayat naman. Sika mo't ti masabat ko, Makari. Asino tinangilakwam iti lote? At damot tan pasdak anay patakder, dili mabasak. Kwa, sir. Pasdag ti anak ko dayjay. Kunana apadasin na kanumat ti agnegosyo. Nalakaayamot ti agnegosyo, no awan ti adal kan amom. Nakaadal mo ti anak ko, sir. Amuna ti aramiden na. Makita no agnanayon nga agbaligi day ta negosyo na. Sapay ko sir. Dandanin mang lukat. Ad-ado ko mati kwartam, no inlakom langan kanyak day jay alote. Saan mo't nga rod akayat ti anak ko? Ita, adan lodging in kan restaurant na ijay. Umay kayon tuain ton mang lukat, sir. Ta si papanakal kapay ang mangyawis. Taapay kuma nga umayak. Nagbit mo tan na ado ti nagpa-advance booking iti lodging in tayo? Napunon sa amat tan dagiti rooms, gayam. Uwan nga rod. Kasanupay ngay dagiti kayat na ti agpa-reserve. No saan ida ang ma-accommodate? Amangan numadismayada. Damo pa lang kat saan da ang mapatgan? Madadaol tayo no kasto Damo pa lang ang panaglukat kat adun ti saan ang mapatgan. Mabalin ka diti makibiyang, madam? Ada ko maisingasing ko no kayatyo. Anya ti maisingasing mo? Alain nyo amin nga agpa-reserve. Ngam ibagam nga iti annex ti pangipanam kadakwada. Annex? Sa dino ko mga annex? Pagsaritaan taday ta itinalapat, madam. Itatadatan diti opisina. Anya ti kayat mo asawan iti annex? Nang recap ti hotel mi. No kayat siya apagbalinan nga annex. Paikat ko tinagan na Del Monte Hotel.
Tay kabil ta, a lodging in annex. Ilakom ka di ti hotel mo? Noawan pa'y pagbayad, Jo. Pagtulagan ta ti share. Adabi ngay ni Papa. Tapno kayat na nga ipaaramat ti hotel. Sige. Tapno saan lang ang madadaal ti parokyano. Agaramit ang arudon ti mode of agreement. Sige. Mangalakay ti abogadom, takasta akmet. Okay. Sayang amin no saan ang ma-accommodate amin nga agpa-reserve. Ibagam a free ride ti mapan kan agsubli iti annex. Numalpas da nga agpasyar dito igid ti baybay. Adamat logan mi ama aramat. Dumngag kayo ana imbag iti ibagak, Papa. Importanten sa lakid di dayta. Anya dayta? Awagam ko madag iti trabahador. Taso katanda tinagan ti hotel. Imbes a Del Monte Hotel. Sukatanda iti lodging in annex. Anya? Agmauyong ka kadin? Anya kadin dayta sasawam? Ibabayo pa'y lako mati pride yo, Papa. Addan nagpinirmaan mi, iti aking kukwa iti lodging in. Adda mapastrak dayo ditoy, Papa. Big deal daytoy. Agpanunutak pa eh. Ita ko man, Papa. Darasan nyo. Tapno sa anak amadaksan, iti nagpinirmaan mi. Apay ngamin na nagpirma ka, adi mo pa inyuman kanyak. Kwarta daytoy, Papa. Ado ti guest. Alan awagan yun dagiti trabahador yo. Aggunay tayo kuman. Kwarta daytoyen, Papa. Agrubwat ka si Lina, tamapantay di hotel. Anya kumati papanantay jay, kat nang rikap matan. Diyak man amukan ni Lloyd, no anya ti inaramid na. Big deal kuna namat. Awan ti adu at trabahador, isu amasapol nga adatay jay. Adda ka di bisita iti day a hotel? Awan ka no nga rod. Isu adarasam, taras ka no. Abungan da tinagan ti Hotel a Del Monte. Sukatan ka no iti lodging in annex. Ay, tsak lakid di kayat. Apay kumamasukatan tinagan ti hotel. Jagmat kayat, ngam nakakompromiso ti anak ta. Masapul nga aramiden ta. Nagado ti tao iti igid ti baybay. Ado ti guest tayo. Uray dagiti babasit abilog. Nagado ti manghayra. Kasano gayam dagiti maipan iti annex, no kayat dan ti mapanagina na? Adan instruction ko kadakwada, Madam. Mapandalaang iti ayan tilugan amang itulot kadakwada iti annex. Asino nga iti mangitulod kadakwada? Siya kon, Madam. At dapat tinulagak a driver, amang halakan mangisubli kadakwada dito igid ti baybay. Agyaman unay kan ka, Lloyd. Na-accommodate matla ang amin ang nagpa-reserve, kan agsangpet ita apa naglukat ti lodging in. Agyaman akmat, tapinatgam ti singasing ko, Madam. Nga iti hotel ko ti papanandag iti daduma a guest. Ay, saan ko gayam a hotel? Ta lodging in annex gayam. Ay agasam, kunamlan no fiesta dito igit ti baybay. Wen nga rod lakay. Talaga na laeng ti diskarte ti anak ta. Wen nga rod bakit? Pati dagiti mangalap, tinangdanan na mangilugan kadagiti turista mapanagpasyar iti babasit nga isla. Saan laeng ada tayo ti mairanon? Pati dagiti empleyado. Ano kastoy akanayaon? Nagaduntun ti kwarta ti anak ta. Bumaknang to. Sika mo lakay. Damo pa ilaang aldaw. Ibagamon abak ng ti anak ta. Ay awan papanan nano di kasta. Agasampay nga itinagbayad ita nga aldaw. Ado ti inyagyo dito'y abisita. Nga maawan mo't nagbayad iti counter. Apay? Intulod mi dagiti tattao ditoy. Ta dito'y da maturog ken aginana. Nagbayad dan iti lodging in. Annex tayo laeng, Mama. Anya? Imparamat mo laeng ti hotel? Di kay madanagan, Mama. Agbayad to ti aking kukwa iti lodging in kada tayo. Kaano nga umay dagbayad? Kadalawas tinagtulagan mi, Mama.
Agsango kayo iti manager ti Lodging Inn. Anya, imparamat mo laeng ti hotel? Di kayo madanagan, mama. Agbayad to ti aking kuka iti Lodging Inn kada tayo. Kanon to nga umayagbayad? Kadalawas tinagtulagan mi, mama. Di kay agdanag. Agsango kayo matlang iti aking kuka iti Lodging Inn. Ti ka di babae nga aglaklako iti kankanan tinakdakamatam. Saan ka kadi amang rabrabak? Apay kumaarabakan kayo, mama. Mabain kayo kadi asumango iti aking kuka iti Lodging Inn? Anya ko matigabain ko? Agyaman kit di? Taimparamat tayo ti hotel tayo? Ngam nang rikap ti hotel tayo. Tasaanan akayat dagiti tao, mama. Nabangkrap tayo. Kumusta ti trabahador iti Lodging Inn, sir? Mayat ko man ubukod yu a hotel ti pagtrabahwam. Diyak manam mo. No apay nga awan ti umay a parokyano iti hotel. Nayra nala siguro nga awan ti umay, sir. Sa bali laang a hotel ti napananda. May mayat ngamin ti lokasyon ti Kabarbaro a hotel. Nailingid ngamin ti Del Monte Hotel. Dayta ti makagapo, sir. Saan kita kinamalas? Ngam nakarumat ngamin. Taapay nga awan apulos ti umay ag-check-in. Iso nga idisaanen ang nagsweldo dagiti trabahador. Nagpapanaw dan. Dumtang to ti panawin ang makabangon matlaang, sir. Sapay ko mamanang. Dakkel ti pukaw. Nukas jay nga awan ti guest iti hotel. Oh, apay akas kala natok kawan iti ulag di tanagtugawam. Ay, Hindi ka matagtagari ka nagkutkuti. kasla ng rabak ti panawin ken pasamak. Pag kunaamat, ay awan lat di ka malawlawat. Ti babae asigon nga gisusuon iti bigao nga aglaklako iti kankanan. Nagbalin ang manager iti Lodging Inn. Kat iso pa'y gayam ti akin kukwa. Anya ka din ti sasawam. At ayamat kasta. Idi binayadak ti dinalapos ni Lloyd ang lako na. Imbarsa ko pa'y iti sango na ti kwarta. Kaano dayta? Apay nga itala ang anaistoryam. Idag sursuro ngagmaneho iti lugan ni Lloyd. Dinalapos na ti bigao anagyanan ti lako ti babae. Kahit, anya tinapasamak. Imay dito balay. Kat siyak ti siningir na. Impurwak ko ti kwarta iti sango na. Apay ka di day tanarupot a kwarta nga ingkabil mo iti bag mo, anak ko. Bayad ti annex daytoy nanang. Masapul nga inakbayadan ti share ti hotel nga impaaramat ko kadagiti guest iti Lodging Inn. Jay ka di kunkunam abingay da? Wan nanang. Kadada itulod ijay nga agapo iti Lodging Inn, adala tabingay da. Kasta ka di, anak ko. Kasla adda sugpunyo no kasta. Wan nanang. Ada nagpinirmaan mi akasta ti mapasama. Ay, nagadumagayam ti pasikot-sikot iti negosyo. Ngamno ilako da kanyak ti hotel, di gatangak. Ilako da nga ta. Kat addamot mabingbingay da no kasjay nga addamapan ijay hotel, no awanan ti pagturugan da ijay Lodging Inn. Dayta ti saan tayo nga mo, nanang. Mapanta ka din iti annex, Lloyd? Inak ko magbayad kada mamam? Nalpas matan ti trabaho, ma'am. Mabalin ka akuyugan, ama pa ni Jay. Sige, mapantaro din. Ay, papanan nyo ka di? Kayo agdate? Ha? Anyang agdate? Sika talaga. Katuan taagkuyog kayo ngamin arumwar. Mapan ko ito ti share ti hotel kadagiti dadakkel ni Lloyd. Ado ti imbaon tayo ijay, manipod ng lukat ti Lodging Inn. Excuse me, pay, Ada pa'y biit papanak. Agsubliak matla adagos. Gayam, malagip mo ka di pa'y ti inaramid ti ina ni Lloyd, idinapanta ijabalay da? Saan ko analipatan? Taday di pasamak tinangkarit kanya, tapno agpursigi ak itibiyag.
Ita, nagbaligi ak. Sa bagay. Ay, dakkel ti na itulong ti hotel da. Saan tayo kumaan na accommodate amin na tao no awan ti hotel anang ipanan tayo kadagiti parokyano at turista? Day tangarod kat. At dalata utang tayo kadakwada. Bili, bakit ti kinasingpet mo? Saan ka pa'y ama nagimula iti sakit tinakam? Maditi agimula iti sakit tinakam. Aramatam kat di akarit iti biyag dagiti kas di apasama tapno lumungaw ka. Pudnot ako ng friend. Isu siguro ang nagbaligi ka. Takas takadalos ti puso. Inyawag ni Lloyd nga umay kanuita, ti babae amang dad iti share tayo, kadag iti imay ang nag-check-in iti hotel. Nasaya at no kasta. Urayan ta ti babae. At damot langan sumrek iti kaha ti hotel. Mailasin nakpay nga ta ti babae? Oh, imposible at di na ka mailasin. Mailasin munto pa abakbakatan. Isunto pa'y lakid tin nga ubin. Kasta nga ta? Amangan no. Oh, apay akas lamadanagan ka. Di na nga ta ipurwak ti kwarta iti sangok? Apay kumang ay purwak na. Kasta nga minti naramid ko kankwana, idi binayadak ti utang ni Lloyd. Agar aramid ka laeng iti bukod mong al-alyan. Nagbiit ti idudur as ti negosyo ti anak talakay. Rinupot a kwarta tinapan na inted iti akin kukwa iti hotel. Nadlaw ko ana asidagda iti agnagan iti Lloyd nga empleyado na. Saan la asi kagayam tinakadlaw? Uray siya kat kastamot tinadlaw ko. Gwapo mo't di lalaki, kan nasingpay. Intal una pa'y iti posisyon. Para dalos laang ide. Ita, isumatan ti sumangon no adda guest nga umay. Nakita na siguro ti kababalin jay tao. Isu ngayon talak na ti kasdi a trabaho. Lakay, adda nga ta relasyon da. Awan dakis na. Tadanda matan iti husto nga edad. Ngam no adda. Imbaga na kumaa. Saan mo't ama nang ilimod ti anak ta? Urayan talaeng dagiti pasamak, bakal. Lumugan ka ni ti kotsek, ma'am. Tamapantan iti lodging in annex. Adda nga ta dagiti dadakkel mo ijay? Nalabit. Inyawag ko kini mama nga itati ipapanta. Barang sangwan nak ni mamam. Wano saan? Ni papam. Apay akas laad da amak mo, madam. Ha? Awan met. Adala ang nalagip ko. Ngam lipata mo day jay. Talinipat ko matten. Itapay laeng. Ikidawak iti dispensar. No anyaman ti ipakita da mamaken papaken ka. Namnamaam ka di. Asaan anasaya at ti ipakita da ita kanyak? Saan ko may pasigurado, ma'am? Ngam amang ano kas jay. Natangig ngamin dagiti dadakkel ko. Di kagdanag. Di daklakit ti saktan. Saan kumot ida nga an-anuan? Naimbagabigat yo, sir, ma'am. Nakaumayak ta pagsaritaan tayo no anya ti aramidan tayo. Noan niya tinagpinirmaan yo, iso ti masurot. Ti umuna nga imbaga ni Lloyd, ilaklako yo kano ti hotel. Idi kwan, imanugot nga agmerge tayo, tapno kukwayo lata ti hotel. Addabi ngayo, no adaaga po iti ayan ko a parokyano, nga ag-check-in dito'y hotel yo, sir. Kanayon ka di ama puno ti lodging in mo? Uwan, sir. Naawanan ti bakante a kwarto, ibagak adito'y da nga umay. Itulod kan sukunan idatilugan nyo, no kayat dati agpasyar iti igid ti baybay. Sige. Kasta ti aramidan tayo. Ungayam. Sika ka di ti anak ni Macario? Uwan, sir. Diyak laing pagarop. Asika ti agbalin abos ni Lloyd. Ada ka di dakas na, sir? Naku na ngamin ni Lloyd.
Anapintas kano, tibos na. Nakapanawon dagiti dua. Apay nga imbagam tikas jay iti babay. Puno mat anang ngagko nga imbaga ni Lloyd kan ni Amalia. Anapintas tibos na. Puno mat ti imbaga na. Saan ka di? Medyo agbayin na kitay. Iso binaybay akada kayo tinagsarita. Ay, agpay sutay kunada, akas lapilit ti biyag. Nudaduma, adda ka iti baba. Intun kwan, adda ka iti ngato. Kasladat ti adda iti ngato. Kat ti pamilya ni Macario ti adda iti baba. Ita, datan ti adda iti baba. Kat isudan ti adda iti ngato. Ay, saan gaya man nasaya at tinatangig, no sika ti adda iti ngato? No asino pa iti tinagtagibasita. Kasla iso tinangiguyod iti negosyo anang ipangato. Nakamiri sakitan. Tauray maditim pakitak iti dayji a babae, di nakbinalos. Adda kamot dito'y lodging in, sir. Adda ka nung amin parokyano nga umay ko alaan, kapsat Macario. Mapanda ka no ijay annex. Kasta ka di, sir. Nasaya at mait, no adwa ka nayon ti parokyano. Tapno ka nayon nga adda umayo alaan dito'y. Si kamet. Sir kala, sir. Manong ko namlatan. Agsugpon tayo iti negosyo. Narwamak bet nga minamangawag kada kayo iti, sir. Saanen? Ikatamunday ta, sir, nga awag mo kanyak. Sa anak mat a maestro. Si kalata nga rod, ala, panawan ka pa'y nga rod. Tay nakitaan dagiti tangtangdanan mi nga kalap, kabsat. Ay, nadur asdan. Tay supayan tibos dagiti dadduma amangalap. Ay, awanan tikas Jeko. Ay, di dakon maawagan iti boss. Manutin sang petyo ag guest. Manipod na sukatan tinagan ti hotel. Kanayunan nga adu ti umay. Inawat ko latan, anagmalas tayo. Kat ti pamilya ni Macario, tinangtulong kada tayo. No saan nga inremedyo ni Lloyd, babaan iti tulong dayjay nga imi, talaga nga awan mapastrak tayo. Isu nga rod, nga imbilang ko nga utang tayo na imbag anakam kadakwada. Da tayo itan ti makaut-utang iti na imbag anakam. Ay, agbabawi akon iti madi nga inararamid ko. Saan kayam nga agnanayon ako ko at inasaya at agasat? Kasta akmat idi. Awan ti impirpirit ko. Takas lasyak idi ti kangatuan. Ita, saanen? Tanda akon iti baba. Tanabangkrap ti negosyo. Anya ka di ti pakariribukam. Itay pa'y adi ka makaid na. Adda nakitak alalaki nga imasidag kini Emi, manang. Agaram samat dayjay kan kuana. No adda pa nagayat mo ka ni Emi. Masapul nga agaram ka. Sakbay ama unaanda ka. Ngembos ko ni Emi, manang. Awan pilpilian ni ayat, sir. Uray boss mo, wano saan? Adda karbangam amang ibaga itipud no amarikrik nam. Mabainak mat, manang. Anya ti kayat mau. Iturturad mo nga ibaga, wano, maunaanda ka iti sabalay. Jakmat kayat ama unaandak ti sabali, manang. Aramidam nga rod ti rumbang, sakbay amala daw ti amin. Itay pa'y asaan ka makaid na, Lloyd? Ada ka di parikot mo? Pangasim ko, ma. Tadi nakagura iti ibagakan ka, ma'am. Apay ko makagura ka. No saan mo't adakas ti ibagan? Jak ngaminan maiturid ti marikrik nakan ka, ma'am.
Agayatak unay kan ka. Idi pa'y nga imbagak ka. Ngam imbagam nga adapay la ipang pangrunam a proyektom. Mariknak mo't day ta panagayat mo, Lloyd. Inanusam pa'y tinagbalin a janitor. Aramidak ti amin. Maayat naklaang. Miss Amy Jovencio. I love you so much. Gapoy ti anus mo. Saan ka narigat nga ayatan? I love you too, Lloyd Del Monte. Ditan papagayam, tinaggibusan, tesarya tayo italawas, anapauluan. Maartapan kanto. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo, ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.